Tabuk hinkhe thaisuk mukhui khai chanai. Norok ani tini vlog no puilani simi paithak jora chaya kari nai tongdi. Bwsa bwsa bo thai tongkha. Nukha khe lo bo soya chai khijago o jala moso yokma. Khoni chai tongo bo. Khoni chamani chaya. Khoni chamani ani bagwi khe chao. Bai khe nini bagwi chasa. Ang 5 puisa ni simi chai phaimani tamo 5 taka wngkha. Jotono khaimano, khaimaya hwnmani kwsw kwrwi, joto samungno mano, all rounder. Khumale khum borwi, khum khagwi tongo ma khai. Phataro nobar sip sip, thaisuk mukhui chai aro nangsukha. Dipor kaham jotono no haino hai lamsogo ani vlog nai tongnai rokno. Chini Amrapali thaisuk taklai aswk jang khe thaikya. Sema wng khe thaisa thainwi se torok se buphang kwtal bwla taklai khe pura jang taka thaisuka. Hinkhe Amrapali ni thaisuk koi ekta khagwi mwkhwi chagana kho, mwkhwi chana musuka taklai ni mwkhwi ma chaya kho. Hinkhe nokno phunukgani chini Amrapali thaisuk. Yang ma khe khum kholwi tongo mwtai rina bagwi. Ajo bo khum borjak ti. Tam khum borsa manang obo? Khumale. Khumale khum borwi. Khum khagwi tongo ma khai. Mwtai rinani bagwi. Obo hinkhe waisa phuru nokbar watwi phaiwi kuwakmani. Oro simino kuwago. Norok swkang vlog o nukhanai. Yang bo kaham. Tei yang bo kaham. Oro simino kuwago. Nge tabuk abo dupa sa sinang babu. Khana nai tongo iko. Khoni chai tongo bo. Khoni chamani chaya. Khoni chamani ani bagwi khe chao. Bai khe nini bagwi chasa. Ang 5 puisa ni simi chai phaimani tamo 5 taka wngkha. 5 puisa ni simi chai phaio nwng khoni? Oh, tabuk khe bwswk ba khoni ni dam? 5 taka. 5 taka? 5 taka thaisa? Oh. Nwng twi namo kha khabaino sa? Twi namo srapsa se nango. Aw. Srapsa se nango hwnwi da? Eko, o jaga ni simi. Hi amswk jora ta, kwbak kha kisisa. Tak mo khana nai tong babu. Yang baro tan to hebe khe. Tab khe norok no sini Amrapali thaisuk thai tongmani phunukgana. Hadi. Bwsa bwsa bo thai tongkha. Omo khe tor bai khe tesa. Hingke e yang rogo bo tongo. Oro aswk janta khe thabi ma se. O rong ni pura kwlai thangbai kha. Eko o rong kwchwk kwrwi kha. Tabuk khe sudu eko oro tongkho. Tei yango kisisa gorok thaisa. Oro bwswk kwbangma thaikhe oro rogo, oro rogo, oro ni ek, dui, tin, char, pasta pura jori kwlai thangbai kotor kotor. Tabuk oro tinta, oro tinta, 15 ta hai se tong su. Oro wng jotono jori thangbai kha. Tini phungo khe ang waisano tanwi twi ri rikha oro. Thaisa khagwi nakhai hi. Obono mwkhwi chai, mwkhwi khai chanai. Thaisuk bagano khai aswk khai thaisuk bwthai thaikha, aswk khe janta khe thaikha. Pura amsa amsa size no thaisuk bagano bo. Mane aswk tor baya kho ta. Hinkhe tei mas kaisa, mas kainwi ni yagulo no thaisuk rok. Masa hwn thaisuk bagani. Thaisuk aphuru kai mun bai sinai da. Khai norok tini ani vlog no nai tongdi thaisuk mwkhwi. Ang tabuk khlainai. Obo hinkhe waisa phuru joriwi kwlaimani, ikono hala. Aswk kotorma se bwswk, mane mung khai khe bwswk thaska chaima khom kwtwi khlai jori kwlai thang. Obo hinkhe tabuk hak tumani fresh fresh ekdom. Obo khe chikon chikon jori kwlai bai mani hari. Tabuk obono mwkhwi khai chanai. Lebu kisa rinai. Yango hela pai khe. Yango moso huli pai khai. Lebu kisa bwtwi rinai. Som kisa. Hakhe lo bo soya chai khijago o jala moso yokma. Buphang tola o nobar sip sip thaisuk mwkhwi chanani. Charam. Phataro nobar sip sip thaisuk mwkhwi chai aro nangsukha. Yang sabo satung tubu tung phlao. Yang sabo thaisuk mwkhwi yok yok. Nong baba khai ang bera khai tong. Chana na saman chaya hubo. Borok aswk thaisuk mwkhwi rok chaya. Yokmani. Yokmani pura. Eko babu bera khabai nai tongkha, tabuk tin de khai nongkha. Ko sinong baba bera khaisi koron simi. E kamsuk jora, e kaha jora tei khaka. Bo all rounder se, all rounder. Kebo nangya jat thaisa no khaiman. Kolom twi swi thamani babu all rounder se. Bo jotono khaimano. Bol bo philwi mano, bera bo khaimano, waruk bo chinna rungo. Jotono khaimano. Khaimaya hwnmani kwswk kwrwi, joto samungno mano, all rounder. Amtwini wngna nango na. Joto samungno rwngna nango. Tabuk hinkhe tukui musuwi duty thangsinai.